Ano ba yun? Wagi-wagi. Hindi ako punta dyan. Yum, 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 yum. Uga. Asan na kaya nilagay ko doon baba yung kahinga ko? Red yun eh, baba doon wagi-wagi. Aalis na. Yung pupunta sa parto niya, wagi-wagi. Wagi-wagi. At na! Guys, laluan ako. Wagi-wagi. Ay, katnap ako. Well na naman ako. Titimahan. Takbo ka na. Yung pupunta parto dun, wagi-wagi. Paparto niya wagi-wagi. Pupunta sa, kasi, kasi ito, kahinga ko. Eto, papatay ko to. Ba't wala na dugo to? Catnap ako. Catnap. Hi, new here. Wait lang, tatawag ko muna. Si Mami Long Legs. Mami Long Legs!